Le jardin. Tu m'as vu, bien sûr. Ton verger voisin, où le pampre vinu annonce le raisin. Bien souvent, tu m'as vu, par-dessus cette haie, que les pénérissent et que rougit la baie. Tout un jour, de l'aurore au soir, en mon enclos. Il est humble, petit, mélancolique et clos. Sa porte à claire voix ouvre sur la grande route. Une fontaine au fond s'y puise goutte à goutte et ne remplit jamais qu'à demi le bassin. La ruche, dans un coin, bourdonne d'un essaim qui rentre sous son toit dès que les fleurs sont closes. Tout est calme. Le rosier balance quelques roses qui s'empourprent dans l'ombre auprès d'un vieux laurier. Il fait beau. Sur la route, avec son chevrier, le troupeau qui piétine dans la poussière chaude. Son bâton à la main, un mendiant qui rôde. Une femme qui rit et que l'on ne voit pas. Quelqu'un qui passe. Rien, ni la voix, ni les pas, ne te semble pouvoir de lui-même distraire. Cet hôte, aux yeux baissés, du jardin solitaire. Ai-je l'air de vouloir être ailleurs qu'où je suis? Le jour s'en va, rayon à rayon, bruit à bruit. Et la ruche incertaine et la rose indistincte sont l'une d'or pâli, l'autre de pourpre éteinte. Le crépuscule est à genoux devant le soir, le laurier lentement se bronze et devient noir. Et je reste debout dans l'ombre, et c'est à peine si l'on entend tout bas un peu plus la fontaine. Et j'écoute à mon cœur en larmes dans mes yeux l'éloquente rumeur de mon sang furieux.